Hello everyone, for today's video maghaling ta kay magluto ko karon. So para ni sa tinulang isda og maglungag sad ko para sa muang mga customers. So pasensya day guys kay ang ako ang dapugan kahog noon naman di ay ni. So pasensya gid kaayo mo sa ko ang dapugan kay hapit na ginamahugno. Naapay among atop tulo biya na siya guys, pero amo ra ginang giagwanta kay apiki pa jud wala pay budget, wala pa jud ka palit og mga materyales. So agwanta lang gyud sa taning dapugan nga kahugnoon guys. Pero at least makaluto ra jud ko dihang dapita. Mahuman ra ko luto guys bisag inana akong dapugan no. Makaluto ra jud ko sa akong mga luto non kada adlaw. So maningkamot lang gyud tad guys para sa atuang inadlaw-adlaw nga panginabuhi nga makakaon ta kada adlaw, maka-provide ta sa atong mga panginahanglanon. So bahalag pinobre style, at least naara jud guys, maka kuan ra jud ta kada adlaw. So yan, that's all for today's video.